Padap adap apor Hamren Hojai Diphu lapen Hamren pen Guwahati kacheleng KAAC bus Hamren pen kilometer 10 doji kahelo Langchingbar along lang tovar kahenopik pen ajok, ihum agari kachingthang lok pen ajok, penang agari atum dam un-edetlo, laso apotsi apor alam dokok apot, Council bus Diphu lapen Guwahati kacheleng agari abangta dam un-edetsi puthot Hamren nangcherui thujuilo. Hamren nangcherui thujui athe lake tovar kememe pen ajok, hadak gari chingthang long pen ajok, gari so gari sa kadokave ta kedam un-edet, lapuson seng cheplangdetlo. Lasi lapuson nangcheruijui pen ajok passenger atum methang agari chiriyap thusi, kaprek kaprek atovar akrong pen dam thusi methang kemang adim kapeleji aphan dam thu nangkoklo. Padap dak Hamren pen kodanat kacheleng agari la council bus dak pen kacheleng hem Hamren pen kebar long de? Hamren to Diphu, Hojai Road. Hamren to Diphu, Lumding Road. Anke Hamren to Guwahati. Langchingbar dolong along pusi karjulong. Amai ke hala, Hojai Road, Diphu Hojai Road abangke apor alam pumat hala abang nangcheruijuilo. Lapen la Guwahati abangta sonok thalong cheruijuilo. Amat hala, Lumding Road abangke, damjuilo, hala pu Langminso Road si kedam. Tangte ante la ticket kenamtang atum passenger atum aphan kosonlo? Latum ke, tangka voilo he. La gari atum voilo. Guwahati dam atum ke hala, Dongka to Guwahati si kedamlo. Hala Guwahati dam atum abangke, anke Diphu atum abangke lapu la, Lumding Road along chedun thulo. Oi, mane passenger kaprek gari si dun nangkoklo he? Oh, dun nangkoklo. Halatum ke auto reserve nangkoklo. Oi, oi. Guwahati atum abangke. Oi, oi, oi. Agar nangcherui nangkok alamthe nanglen ke hate. Nelitum padap adap damlo. Guwahati abus pen nelitum pu Hojai Road kedam, Diphu kedam agari humni damchomlo. Amat hapudak Harlong kepon atruck abangke Langchingbar angden tovar keheno along chak tanglo. Amatsi nelitum kepapari han sungkrunglo, amatsi nelitum ako nangcherui thu nang-etlo. Tovar kebi ajoine truck chingthang ham. Laso dak tovar kaheno ke penang jirdinglo lasi la tovar kaheno pen apor apor pen Diphu kapale, Guwahati kapale lapuson akesung ajetong nangtangnei atum do ma? Sungchatlo asapso. Neke bai kep, ile ni pota non ke bai 11, bai kep ra chitim, phlikep lasonsi lerong tilo. Tangte la tovar kaheno pen ajok gari a-condition pine katura i lapuson do ma? Gari condition ta dolo. Pati ta chebeng. Amphan ke la seat pine ne ta chebeng. Te hala passenger atum ta aduk dolo kachethap. Ta upai avedetsi vang nangkoklo. Neli la jo gari kachetiar, gari arum la ta ekdom tovar ta henopik masi he. Oi, oi. La ning vang ta nanglelo pulote gari arum chelang nangkok titi la yo board mokha, spring pati mokha. Tangte pini kopi apotsi, dam un-edet lason angdeng nangkeleroklo? Pini abangke kedam un-edet adim abangke hula Langchingbar along elong adim tovar kaheno dokok ajoksi dam un-edet gari chingthang tan hadak Arlong kepon agari pubon chingthanglo amatsi nelitum ta dam athai avedet ma ako nangcherui thuphitlo hadak pen. Ti abangke henopinlo asap ta tovar kabonai abangke, lasi la un-an abangke, public atum punon lapen MLA atum punon la quality tovar mokha kachelangdunji aphan ke kenangsot. Lasi public atum pen, jasemet pet abangke public atum pen ta chelangdunji lapen local MLA, MAC lahai atum ta chelangdunji la tovar quality aputhak abangke. Kali pulote la ephong vangpo tovar ke anpar ke ningkan 10 aphi lone kevangji, ningkan 20 aphi lone kevangji, lasi non lake vang ahut abangke quality, abangke chelangdun paka nangpo public lapen MLA, local MLA.